in the past, when they would have the insight into the attachment of jhanas of the world and me and mine, with very little instruction, they were able to transform them from the Lokiya jhana to the Lokuttara jhana, to take away, if you will, extract the idea of self. เมื่อเห็นฌานไม่เที่ยงฌานมีแต่ความทุกข์ฌานนั้นไม่มีตัวตน As soon as that insight is gained, so it's seen that these jhanas are bound with the law of anicca, that they're not permanent, they're not going to last. And with that insight, of course, anything that's not going to last, the insight is immediate, that this is not to be held on to, it's to be relinquished. พอเจอหน้าตาในฌานฌานนั้นเป็นโลกุตระทั้งหมด And so that's the insight into anatta, or the void of, without self. And as soon as that insight arises, it's the Lokuttara jhana. โลกิยฌานเห็นอนิจจังเห็นทุกขังไม่เห็นอนัตตาต่างกันด้วยอนัตตา So the Lokiya jhanas of the world can see anicca and dukkha, the first characteristics, change, transience, unsatisfaction, and suffering, but still don't see anatta. ในโลกมนุษย์ทั้งฌานและทั้งวิปัสสนาล้วนมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสรวมแล้วว่าเกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาและปล่อยวางว่างจากกามคุณห้าทันทีเรียกว่าอนัตตา So the insight that comes with the penetrating with the jhanas, with seeing clearly all of the sense bases, that there's nothing to be attached to. They arise, they pass away, and then that is the fruition of that practice, to be able to let go. ต่อไปเริ่มสอนวิปัสสนาในโลกุตระฌาน So I'm going to begin teaching with the jhana, the Lokuttara jhanas, Vipassana of the Lokuttara jhana. คือรู้ตำแหน่งของโลกิยะกับโลกุตระก่อนให้มองมาที่ภาพมองที่ภาพก่อน So this picture, this drawing, is going to help us to see both the physical and the world, and that which helps transcend the world. โลกิยะฌานนั่งอย่างเดียวยืนเดินไม่ได้นอนก็ไม่ได้เข้าฌานโลกิยะนั่งอย่างเดียววิปัสสนายืนเดินนั่งนอนอิริยาบถได้นะครับทำได้ต้องทำอิริยาบถก็เริ่มทำต้องอิริยาบถแล้วก็นั่งมากก็เมื่อยเราเมื่อยที่อีกพอเดินก็จะโปร่งพอเดินมากก็เมื่อยอีกนั่งอีกนอนอีกทำได้ทั้งอิริยาบถแต่สมถะฌานกรรมฐานนั้นทำได้นั่งอย่างเดียวเดินเข้าฌานไม่ได้ยืนเข้าฌานไม่ได้เดินนอนแต่วิปัสสนาทำได้ทั้งสี่อิริยาบถ So Luang Por is making a distinction here, and be very clear. He said, in this figure here, we have a standing figure. He said, in samatha practice, or the practice of concentration and collectiveness, he says we can only really enter in jhana in a sitting posture. As soon as we're tired, we come out, and we come out of that, we get caught up with pain and with the agitation of movement. He says, but when vipassana jhana, being able to focus, and he's using this word, so just kind of bear with it, because try to let go of all your preconcepts about all of these words that you've heard and how they're used. You'll be a lot happier if you do. So the Vipassana jhana is all four postures. You can be sitting, you can be standing, lying down to go to sleep, getting up. Doesn't matter what it is. He says that it's fluid. It moves through all of these postures. Where samatha is limited to the sitting posture. เรื่องวิปัสสนาไม่เรียกว่าฌานเรียกว่าญาณ So he said, in fact, when we start to be talking about vipassana, we don't really talk about as jhana. We talk about as jnana or yan. Yan is like knowing or knowledge. ฌานไปตามอารมณ์แต่ญาณรู้อย่างเดียวเรียกว่าสติ So jhana, he says, follows the moods, and he says, where jhana, he says, is like pure knowing. รู้ทันทุกอิริยาบถเรียกว่ามหาสติรู้มากขึ้นเรียกมหาสติ
And the more that we know and begin to develop and deepen this insight, he said this is the word he uses repeatedly. It is, instead of just sati, mindfulness, awareness, paying attention, it's maha sati, great mindfulness. รวมญาณทั้งหมดมันเหลือสองจักขูวิญญาณกับจิตตวิญญาณจิตตวิญญาณจักขูวิญญาณจิตตวิญญาณ So when we refine it down and just kind of distill it, he says there's two yanas. There's the high cheese. มันไม่มีภาพตัวใหญ่ดีกว่าOkay. รูปใหญ่ให้ก็คือส่งมาแล้วไปลืมไว้ที่ Okay. นั่นเนี่ยที่กาโก้สีเขียวมองสีเขียว So the green is the Kyoko Kaben. จิตเป็นจิตโลกิยะ So this is the jit or the center, the heart, knowing. He says these are the two knowings that and onที่สองครับอยู่ ที่สองฌานที่เหลือนิฌานข้างล่างนิฌาน So this is the jhana in the lower, in the kind of the hara belly area. อีกอันหนึ่งโลกิยะเป็นไปตามรูปเสียงและการสัมผัส And the one below that, he says, is very worldly. He says that's the one that follows the senses, instincts. ข้างล่างนี่เซ็กไม่ต้องท He says the one below that is sex. He says forget about that. ทีนี้เมื่อญาณรู้ในจิตนี้เรียกว่าโลกิยะ He says when you begin to know, ไม่ได้จิตโลกิยะ we have to turn this off first. Everybody had to give it to cell phones except you. เขาเพิ่งประกาศแล้วทุกคนบอกว่าให้เอา Oh, cell phone taking that on. ฉันลืมแต่มันไม่ลืมมันเข้ามาได้ Says I forgot it, but I did. He says I forgot, but I didn't forgot. I just forgot to remember. ทีนี้มาไม่ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว Okay, it's off. ทีนี้ And, อันนี้แหละนะจิตวิญญาณจักขูวิญญาณญาณเดียวกันญาณเดียวกันจิตวิญญาณนี่นะกับจักขูวิญญาณข้างบนวิญญาณเดียวกัน So he says the two vijnanas or the consciousness of the highest, where we say third eye, or of the top of this figure, and the one in the center, the jitta, he says really they're one and the same. เมื่อไปรู้ในจิตเรียกว่าโลกิยะจิตวิญญาณเป็นรู้ข้างในถ้ารู้ไปในที่เก็บอดีตไว้ทั้งหมดนี้เรียกว่าโลกิยะในจิตเป็นโลกิยะ So he said in the jitta area, when we have memories of the past in the storehouse of our memories, he says is of the world. พอขึ้นจักขูวิญญาณอยู่ที่ข้างบนรู้ว่างอย่างเดียวเป็นโลกุตระ So when it ascends to the higher the jakku vijnana, he says that is transcendent of those memories and of the world. เมื่อรู้มากเข้าไม่เผลอเรียกว่าสติเรียกว่าสติ So as we begin to sustain our awareness, and as he says that is sati, that's mindfulness of the world. รู้เนี่ยบททั้งสี่ไม่เผลออยู่ได้นานเรียกว่ามหาสติ So he says then when it further refines, develops, and is focused and held to be kind of completely circumspective, if you will. So that's when it's great sati, mahasati. มหาสติเกิดปัญญา And with great mindfulness, there's the arising of wisdom. ถ้าญาณรู้ในจิตไม่มีปัญญาและไม่มีวิปัสสนาถ้าอยู่ในจิตไปรู้ในจิตรู้อดีตรู้ถึงบ้านเรือนของใจรู้เมีย So if it's held in the jitta, the heart of the lower one, he says that is still with attachment. It's not transcendent. ไม่มีสติในจิตเพราะว่าโลภโกรธหลงอยู่ในจิตทั้งหมด So they like greed, hatred, and delusion are abiding in that heart area. So that still binds us. โลภโกรธหลงอยู่ในจิตทั้งหมด So greed, hatred, and delusion are all contained in the jitta. ญาณในจิตกับญาณที่ตานี่อย่างเดียวกันหัวกับท้ายรู้กันทั้งสองรู้ทั้งหัวทั้งท้ายรู้ทั้งสอง So jnana, he's saying that the knowing is the same,
The difference, and I'm hoping they'll say that, is คือตั้งกันยังไงนะครับ เมื่อรู้ครั้งนี้รู้เลยกิเลสล้วนๆโลภโกรธหลงอยู่เต็มหมดเป็นโมหะโทสะโลภะเมื่อข้าไปดีนี่ก็เรียกว่าจิตพอยานไปรวมกับสัญญาเก่าเรียกว่าจิตพอยานขึ้นมาที่ตาไม่เรียกว่าจิตเรียกว่าจักขุญาณจักขุญาณจักขุนี่เป็นญาณที่ใสสะอาดมากแต่เมื่อรู้ข้างในวึบลงไปข้างในนี่ก็คือทุกข์มากเลยก็ไม่มีปัญญาไม่มีความใสข้างใต้ไม่มีความใส So there's the idea of this kind of ascending and descending, and when it's descending into the lower realm, then it can be caught up. Yeah, we're going to get a little better analogy here. So that's the eye of knowing is the top of the flower. And the worldly knowing is down is like with the roots and the base of the flower, the stem. That's bound up with the senses, the eye, ear, nose, body, and mind. And all that knowing is just to consume, to eat, to absorb things. At the base, it's dark. There's not really any knowing there. It's kind of he said like a lotus. It's in the mud and deep in the water. So Vipassana takes us to the very top of the flower. So when that knowledge that ascending knowledge is there, then the rest is as if it was forgotten or does not exist. So it's very clear and lucid at the top of the flower. So as it ascends, it's getting clearer and clearer, more lucid, until it's like in total purity at the top. And the Buddha was very emphatic to point out that the forms of tanha, craving, or desire are all in this lower realm, in kind of this root structure. And in there, the only thing to be found in there is dukkha, unsatisfactoriness, suffering. So every birth we kind of descend instead of work on ascending. The Buddha taught us to during study to practice mindfulness so that the mind is elevated from the root of the flower, which is together with the craving and tanha, and being in the pure, a better state for the knowledge to arise. มีอะไรเพิ่มถึง เมื่อลงไปข้างล่างนี่มีในกิเลสอาประทานญาณก็รู้ในนี้ถ้ารู้ข้างบนนี้รู้ตัวความใสญาณเดียวกัน General idea that the pure consciousness is represents is like the lower part is the original forming or creation of craving is the truth that even the pure conscious all the time until the flower is the pure conscious. But when we go down like this, the original forming by the process is later the novel become forming is
self become darkness. So why the Luang Por says when we raise up to see the process of the heart and upper it's kind of like the frequency purer, but it's the same pure conscious. But we develop, we elevate it, we purify it, and give back to see it. นางชาวดีโคตมีภิกษุณีพระแม่นานางเมื่อบรรลุธรรมแล้วเป็นพระอรหันต์ได้ทินยาวสมบูรณ์ทุกอย่างได้เรียกว่าอภิญญาสมบูรณ์เหมือนพระอรหันต์ทุกองค์เหมือนพระอรหันต์ทุกองค์แต่ไม่ใช่ So Jamnian started talking about the Pachapati Kotami, who is the aunt who raised the Buddha, and later on she became the first bhikkhuni of Buddhism. When she attained enlightenment, she became an arahant with all the supernatural power. เมื่อหลังบรรลุได้ถอยหลังไปอยู่ดูในจิตข้างในเกิดมามากที่สุดมากจำได้มากกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด And one of the supernatural powers that arahants capable of is to go back to see all the past existence, and she was able to see the highest number of past existence than any arahants. แต่ละชาติมีแต่ความทุกข์ทั้งหมดเกิดกับตายกับทุกข์ก่อนตายก็ทุกข์จากลูกจากเมียจากผัวก็ทุกข์จากบ้านก็ทุกข์ทุกอย่างมีแต่ทุกข์กับทุกข์เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นสุขนั้นเป็นจอมปลอมกลายเป็นทุกข์หมดเลย And she found that all the existence that she took, they're just suffering, and there might be some happiness during the time, but it's all illusion because at the end life ends and one faced with death. So just suffering and suffering, life after life. ญาณรู้ในอดีตนั้นและมาอยู่ในปัจจุบันสติไม่เผลอเรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณปฏิสัมภิทาญาณรู้อดีตหมดเริ่มก็มารู้ปัจจุบันต่อญาณรู้อดีตหมดกับปัจจุบันเรียกปฏิสัมภิทาญาณปฏิสัมภิทาญาณเป็นญาณพิเศษปฏิสัมภิทาญาณแล้วก็มาตามลงมาเรียกว่าพิญญาหก perfectly review the past. It's like the program of computer. You open all the state, all the download, and because the purification process and effective process, it bring back all the ability, all the quality, because it's like the most highest special gift of special ability from the one who attained enlightenment. ผู้ที่หลุดไปสัมภิทาญาณนั้นเขาเปรียบเหมือนงูลอกคราบเอาคราบทิ้งไปสลัดออกไปมีแต่ตัวไม่มีคราบเหมือนงูลอกคราบเอากิเลสที่ในจิตนั้นหลุดออกไปอย่างอิสระเหมือนงูลอกคราบซึ่งคราบข้างนอกต่อไปเปรียบเหมือนงูลอกคราบไปสัมภิทาญาณงูลอกคราบสมัยงูลอกคราบก็ลุดไปเลยต่อไปเลย So he said it's like this knowledge of the that Ajahn was speaking of the past and the super attainment and knowledge is it's very much like a skin who sheds its snake, a snake who sheds its skin. And so it leaves it behind and just moves on. So that insight is that it's there, but then it's the relinquishing, letting it go and moving on. เหมือนหอยออกจากเปลือกหนึ่งไปสู่เปลือกหนึ่งระหว่างเปลือกนี่มันหนักมากออกไปถึงมันว่างตรงนั้นเสียมันพระอรหันต์แล้วไปสู่เปลือกที่สองคือโลกุตระแต่ถ้าข้าบเปลือกใหม่ทีก็หนักอีกเหมือนเดิมแต่พระอรหันต์ไม่ข้าบเปลือกใหม่ออกจากเปลือกเก่าไม่ข้าบเปลือกใหม่เบาสบายคลานไปไหนก็สบายหอย It's kind of like a snail that sheds its heavy shell and it's free, and but then it says if it goes and seeks another shell, and then it's got a heavy shell to carry around with it again. เหมือนสมัยนี้เราเดินใส่รองเท้าไปในที่ตก
พอถอดรองเท้าออกสกปรกไม่ติดเท้าเราไม่ติดเท้าเราใส่รองเท้าบูทเอาบูทเดินไม่ติดสกปรกไม่ติดเท้าเราวิญญาณหลุดจากกิเลสก็เหมือนกัน So it's like the consciousness that has relinquished, transcended the entanglements of the heart. It's also another analogy is like we wear a pair of shoes to walk through the mud, and when we take the shoes off, we leave the dirty shoes in the mud behind. ราคะโทสะโลภะราคะโลภะโทสะเป็นเหมือนของที่เหมือนเรือหอยที่หนักมากที่คลานไปไหนลำบากเหมือนงูที่ยังไม่รอบคาบ So greed, hatred, and delusion, the essence of our entanglements of this web of desires that are like the snail that's carrying the heavy shell and hasn't let it go yet, or like the snake still carrying its extra layer of skin. เรียกภาษาบ้านเราว่ายึดมั่นทั้งโลกหนักจิตหนักใจหนักมากเมื่อปล่อยวางจิตเบาใจเบาหลุดลอย Like an expression that we have is that when you're in the world and of the world, he says the heart is very burdened and heavy. But when you relinquish, when you free yourself, then the heart is very light and buoyant. ฝึกวิปัสสนานี้เริ่มทำญาณให้บริสุทธิ์มาละข้างล่างมาละที่จิตโลภโกรธหลงนี้ออกไปบอกไปให้บอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆละแล้วจิตก็บอกไปเรื่อยๆ So our Vipassana practice is the continuous and steadfastness practice of letting go, relinquishing, bit by bit, little by little, as we ascend to the higher realm of knowing and insight. ละจนกระทั่งความหนักทั้งหมดนั้นเหลือน้อยเหลือกิเลส16ตัวเรียกว่าพระโสดาทั้งหมดไม่มากเท่าไหร่แต่เหลือ16นั้นเรียกว่าพระโสดาอริยะ So as that relinquishing process that this is as we do it, this is when there's only 16 things remaining. He says that is the path of the Arya or the Arya, which is the first entry into the stream called the Sotapanna or stream entry. ผู้เข้าสู่กระแสธรรมจากฟังธรรมพระพุทธเจ้าทุกองค์แต่ละองค์เริ่มต้นเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม Because of all the great disciples of the Buddha of the past, it says that their eye of knowing, started in the entry to the path is that has the eye that has seen the Dharma. เห็นความเกิดตั้งอยู่ดับและเห็นความว่างเกิดตั้งอยู่ดับไปแล้วว่างสี่อย่างเกิดตั้งอยู่ดับไปว่างเกิดตั้งอยู่ดับไปว่างเห็นสี่อย่างซึ่งเมื่อก่อนไม่เห็นแต่โลกียะเห็นแต่ตัวเกลียดแค้นรักชอบเป็นห่วงคนนั้นห่วงคนนี้รักโน่นรักนี่เต็มไปหมดไม่เคยไม่มีช่องว่างแต่เมื่อดวงแปลงธรรมมีช่องว่างและว่างตอนที่เห็นเกิดขึ้นมาตั้งอยู่และดับไปเรียกดวงตาเห็นธรรม So the eye that's seeing Dhamma, he says, has had 4 parts that have not been previously revealed. And the first is the arising or the birth of, if you will, the establishment into being of it, whether it's a mind state, it's generalizing here, and then the dissolution, the disappearance, and then the emptiness, and the key is in the emphasis, letting that go. So the birth or arising has been established, coming into being, the fading away, and then with the fading away, that fourth principle is that then there's the emptiness, and that has not been previously known until one has seen clearly the Dhamma firsthand. ที่สองเรียกโสดาบันบุคคลที่เข้ากระแสพระโสดา So the Sotapanna Bukkona, the individual who has entered the stream, or the flow of the stream of enlightenment. เห็นเกิดตั้งอยู่ดับไปแล้วเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวของเราเมื่อขณะพิจารณาให้เห็นแต่เลิกแล้วจะไม่เห็นเป็นอัตตาต่อไปเมื่อ
มื่อพิจารณาทุกครั้งก็แยกได้หมดว่าร่างกายแยกของเราทุกสิ่งแยกของเราเห็นด้วยหน้าตาแต่พอหยุดทำกรรมฐานไม่เห็นแล้ว So this is still it's like a fledgling, you're the fledgling on the path. They're still not fully developed. So as long as the focus is there in the contemplation of these principles, the arising, coming and being, passing away in the emptiness, that there's this deep insight. As soon as the focus turns away, then forgetfulness sets in, and one is back to me and mine and lost again. ส่วนพระอริยโสดาต่างกันอีกขึ้นไปเรื่อยว่าเห็นกว่าเกิดขึ้นมาตั้งอยู่หลับไปแล้วเห็นถึงกระแสนิพพานอยู่ได้นานกว่าเพราะละสักยะทิฏฐิร่างกายไปเรื่อยๆละไปเรื่อยๆไปละที่เห็นทีละที่เห็นได้มากกว่าโสดาบันบุคคลครับ And each progressive stage is fundamentally a deepening of that insight and knowing, and so further obstructions are relinquished, so that then the mind is able to abide for longer periods with this deep insight on this entering the stream of Arahant. พระโสดาจะเปรียบสมัยนี้เหมือนมองในทะเลไม่เห็นอะไรมองในทะเลไม่เห็นอะไรพระโสดาเปรียบเหมือนเครื่องช่างประดาน้ำใช้ออกซิเจนหายใจและลงในน้ำมองเห็นและหายใจได้ด้วยอยู่ได้นานกว่าคนธรรมดาที่ไม่เป็นพระโสดาหรืออัดใจลงไปไม่เกิน10 นาทีต้องขึ้นแต่ผู้ประดาน้ำเมื่อพระโสดาที่ลงอยู่ได้เป็นวันก็ได้ที่ไต้หวันนั้นอยู่ได้ทั้ง2-3 วัน They said they take a more modern example to help you understand. He said that the worldling is like the one standing on the edge of the shore, even on a boat, looking into the water and not seeing anything. Whereas the Sotapanna is the one who puts on the scuba gear and has the mask and the oxygen and can descend underwater and stay there for a period of time, be able to see things, more clearly. พระโสดาเห็นกามราคะสังโยชน์เกิดมาอยู่ที่กายไม่อยู่ที่จิตเมื่อเห็นเกิดโผล่ขึ้นในจิตก็แยกกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันอยู่ที่อารมณ์ของจิตไม่อยู่ในวิญญาณวิญญาณไม่มีราคะโทสะโมหะนั้นอยู่ในอารมณ์ได้แยกอีกทีอีกชั้นหนึ่ง So the insight as it develops, it's from the kind of the physical, the materiality to the mentality. So materiality, with the physical form, but then there's being able to separate that physical form and mental form and see the attachment. So that it sees the attachment of the mind to the physical form, to the body, and so on, and is able to refine and deepen one's insight. พระโสดาเมื่อเป็นอริยโสดาแล้วแสงนิพพานไม่หายไปไหนเลยอยู่ตลอดแต่บางครั้งเหมือนท้องฟ้าที่ว่างแต่มีเมฆฝนตกฟ้าร้องลมพัดวุ่นวายไปหมดแต่หลบอยู่ในร่มไม่ถูกฝนไม่เปียกเหมือนอย่างนั้นฝนตกมาลมพัดมาแต่ไม่ถูกลมไม่ถูกฝนมันอยู่ในที่บางอย่างดี So the Sotapanna, one who has entered the stream, he says there's relative safety because one has entered in that stream. He said even though there still can be cloudiness and storms and things, like the analogy of being able of a storm coming and being cloudy and thunder, hail, rain, whatever the storm may be, but there's a place of safe refuge, an umbrella or some kind of shelter. ถ้าเปรียบสมัยนี้ว่าหัวไฟที่เราขอมาหุ้มบังแสงไม่ออกแต่แสงยังสว่างเมื่อเปิดออกเมื่อไหร่ก็สว่างเมื่อนั้นยังสว่างเท่าเดิมอยู่ที่ตกแสงนิพพาน So it's like having a light and some form of illumination that we have contained. So that even though we may contain it or somehow obstruct it so that it can't escape, it's there. The light shines as soon as we open and access it, that light shines forth. โสดาบันบุคคลเหมือนเอาหินมาตีในที่มืดเมื่อไฟออกนั้นสว่างแล้วก็ดับไปเลยตีอีกก็สว่างอีกก็ดับไปอีกโสดามันไฟที่ติดอยู่ตลอดแต่เมื่อเอามาหุ้มสิ่งใดมาหุ้มมันก็บังมืดไปพอเอาสิ่งนั้นออกก็สว่างเท่าเดิม คือคนยังไม่ตกกระแสก็
จุดดับจุดดับ ใช่เหมือนติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับ แต่โซดาก็มัน สว่างตลอด So like for the one who has not entered the stream is like the lighting the match and then blowing it out, lighting the match and blowing it out is constantly kind of kindled and rekindled, but it constantly goes out. Whereas entering in the stream is the match is lit, the fire is lit, the light is lit, so it cannot be put out, even though it might be obstructed. โสดาบันบุคคลพระอาทิตย์สว่างในกลางวันพระจันทร์สว่างในกลางคืนเมื่อกลางคืนก็สว่างไม่ชัดมองไม่ชัดและก็มืดต่อเมื่อเดือนแปลว่าพระจันทร์ไม่เต็มดวงก็มืดหรือหายไปเรียกว่าข้างแรมพระโสดาพระอาทิตย์สว่างในกลางวันพระจันทร์สว่างกลางคืนและยังสว่างเมื่อพระจันทร์ไม่มีด้วย So the โสดาที่ว่าจุดไฟเนี่ยเราเห็นสีแล้ว มันหายไป โสดาบันบุคคล พระโสดาอริยโสดาเนี่ยเหมือนกลางวันสว่างกลางคืนสว่างด้วยพระจันทร์แต่ไม่มีพระจันทร์ก็สว่างด้วยสว่างในตัวเองสว่างในตัวเองคือญาณยังว่างอยู่ก็เปรียบเทียบว่าโสดาบันบุคคลนะกลางวันสว่างกลางคืนก็มืดแต่เมื่อมีพระจันทร์ก็สว่างเหมือนกันแต่สว่างน้อยแต่พระอริยโสดาสว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทั้งไม่มีพระจันทร์กลางคืนก็สว่างด้วยแต่พ่อแยกยังไงก็คือโซดาคือญาณโสดามันว่างอยู่แต่กิเลสมาหุ้มตัวข่าวครับแต่ญาณว่างอย่างว่างแต่ว่างน้อยกว่าที่ไม่มีกิเลสอยู่พอกิเลสหายไปดับไปลงตัวข่าวมันก็สว่างเป็นที่แต่โสดาบันบุคคลนี้แวบเดียวมันหายไปแวบเดียวมันหายไปพอทำความเพียรเจอแวบเดียวมันก็หายไปแต่หลวงพ่อแยกว่าโซดาที่ว่าเป็นบุคคลโซดาที่เป็นอริยโสดาอริยโซดามันต่างกันยังไงนะครับโสดาบันบุคคลนี้พระนิพพานแวบเดียวหายไปแต่เห็นเหมือนกับพระโสดาแต่อยู่ไม่นานแต่เป็นไม่ตกกระแสที่ไม่ตกกระแสตกชั่วคราวอธิบาย So I was misunderstanding, and my wonderful colleague over here, who were both sides, helping me to not mistranslate. So that he was talking the analogy of the fire kind of lighting and going out. He's kind of using like one who's entered the stream, but only briefly. So not really entering only the stream of enlightenment. Not fully, so because when one enters it fully, there's no turning back. So it's kind of like having those moments of insight, but it's not sustained. And so he went further to elaborate that. He said it's like the sun provides light in the day and the moon provides light at night. And so the one who only has temporary insight, say to nibbana, to truth, to the stream of enlightenment, that are dependent on those external lights, and even though at night the moon may wane and still be light, they're dependent on that. Whereas one who is a Sotapanna has entered the stream of the Arya fully without turning back, then it doesn't matter if there's the moon is full or the moon is totally wane and dark. It says there's always the light, the internal light shining. พระกีตาคาสว่างมากขึ้นกว่าพระโสดาพระนาคามีสว่างมากกว่าสกิทาคาพระอรหันต์สว่างตลอดไม่มีมืดต่อไป So each progressive stage of enlightenment is said that the brightness and the sustainability of the light is deepened, and that illumination becomes more and more apparent and present. วิธีฝึกเรียนบทให้ตลอดทั้งตัวให้จิตว่างทั้งตัวปกติแล้วจิตมันลงไปอยู่ที่จิตแล้วมันไม่ว่างพอขึ้นมาที่ตาข้างบนมันว่างลงไปก็ไม่ว่างวิธีฝึกให้จิตว่างทั้งตัวก็เริ่มต้นจากเรียนบทยืนเดินให้ว่างทั้งตัวคือไม่ลงไปในจิตให้ว่างทั้งตัวให้เริ่มต้นเดินจงกรมออกเดินจงกรมให้นึกอย่างนี้เมื่อนึกกระดูกทั้งหมดในจิตมันว่างมันไม่ไปเจอกิเลสในจิตญาณมันเห็นมุดกระดูกนึกกระดูกพอนึกกระดูกจิตมันว่างมันถึงปลายเท้าเลย
So he said the reason we get entrapped, if you will, in our and attached, he says, is that we're constantly descending into attachment of me, of mine, of self, and the way to ascend, to bring ourselves out of this, is by practice. And he says the first way of practice is through standing and walking. So when we stand and walk, if we want to really to deepen and sustain this ability to be empty, so this is when we walk and when we stand, this is what we should see. ถ้าติดต่ออย่างนี้7 วัน 7 เดือน 7 ปีอย่างน้อยเป็นพระอนาคามี So ว่างตลอด if you continuously focus on this image, he said for 7 days, 7 months, or at the most 7 years, he says you'll be there. You will attain enlightenment. You will full focus on the skeleton and not have your attention wander to anything else. 7 days. Do I hear 7 days? ทีนี้เวลายืนเดินจงกรมมีใน3 ภาพนี้ว่าจะเห็นส่วนไหนก็ได้แต่ให้เป็นเห็นกระดูก So when you're walking or standing, walking meditation, it doesn't matter what part you see and visualize, but to try to see one of these parts in the skeletal frame. การเห็นในความรู้สึกไม่ใช่เห็นมันตาเลยไม่ใช่เห็นมันตาอย่างนี้เห็นในความรู้สึก So it's not like you're seeing it with the eye like a visual, but he says that you're seeing it in your heart. You develop an image in your heart, in your mind. ขณะเห็นความรู้สึกอยู่1 ชั่วโมงกิเลสไม่มีทั้งชั่วโมง So if you can do that for an hour, he says there will be no kilesa for an hour. อย่าดูกระดูกหมูใส่กระเทียมพริกไทยไม่ได้มันจะไม่ว่าง Don't be looking at a tasty Thai cow with nice chili and fish sauce. That won't work. ต้องดูกระดูกของเราเองมันจะไม่นึกว่าน่ากินนึกแต่ว่างรู้สึกว่าง So if we're looking at an image of it, then you won't think you want to eat it. เดี๋ยวกระดูกเจอกระดูกหมูอะไรยุ่งเลยเตรียมพริกไทยเนี่ยมันน้ำลายหกเนี่ยทีนี้บางครั้งให้เห็นอย่างนี้เดินจงกรมความรู้สึกทั้งตัวรู้สึกทั้งหมดทั้งตัวหรือว่าหนักเดินหนักเย็นร้อนหนาวมันก็ต้องภายนอกแต่จิตเห็นภายในเหมือนอย่างนี้ So in walking too, we may see there's another image like this, like the nerves and the body, the physical parts of the body. หรือว่าที่ลูกตารู้สึกมากบนสมองรู้สึกมากเพราะมันตาโตเห็นมากแต่ที่นี่บางเห็นบางเห็นไม่ชัดรู้สึกอันนี้เป็นตัวรู้สึกนะที่ภาพนี้เป็นตัวรู้สึก So this is an object for feeling, not so much for seeing. So having a sense, I guess the word we use now is like a visceral sense of this rather than an actual visual image. ยืนเดินให้นานให้เห็นนาน So standing and walking to try to sustain this, develop it, and sustain it for long periods of time. เพื่อฝึกอย่างไม่เข้าอยู่ในจิตที่กล่าวมาแล้วที่อยู่ในจิต We're developing is knowledge, deepening our knowledge to see this in our hearts. เมื่ออยู่กับปัจจุบันอดีตไม่ไปกิเลสไม่มีในปัจจุบันกิเลสนอนเนื่องอยู่ในจิตเรื่องนอนเนื่องในสันดานนิ่งอยู่เหมือนน้ำขุ่นที่ปล่อยให้นิ่งอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นมาข้างบน So he said when as we develop this and sustain it, he says we won't be tempted or we won't be distracted to go into things of the past. He says it will help keep us focused in the present. He says like water that is still. He said that the sediment is settled in the bottom of the pond or the pool. And he says we have this lucid, clear image of the present. พระหันเมื่อสำเร็จแล้วมีแต่ความรู้สึกอย่างเดียวสติมาสติสัมปชัญญะสติมามี2 อย่างรู้สึกรู้ทันไม่มีกิเลสอะไรอยู่ในจิต So all the great enlightened beings, they just have these 2 things. They have the feeling and it's there and knowing it, the feeling there and knowing it. So there's never the embellishment and taking it to the next level to something else. ส
ถ้าเราทำได้อย่างนี้เลย7 ปีเป็นพระอรหันต์แน่นอนถ้าเลย7 ปีไปเห็นอย่างนี้ยืนเดินนั่งนอนเป็นอย่างนี้ถ้าเลย7 ปี So at the most 7 years if we sustain this, guaranteed. กิเลส Say ไม่ยอม guaranteed, right? ที่ทำไม่ได้กิเลสไม่ยอม So it would take that long if the kilesa are very stubborn, then it's at the most 7 years. ขอโทษเราจะไม่โดยเมตตากิเลสสงสารกิเลสสงสารจะทิ้งมันไปอยู่อย่างนี้สงสาร He says if not, he says that we have too much loving kind, too much metta for our kilesa. สงสารลูกสงสารเมียกับครอบครัวหัวเมียนี่เรียกว่าพรหมวิหาร So we would start to dwell on our relatives, our offspring, our friends and family and so on. That would kind of hold us back. ถ้าสงสารคนทั้งโลกอะไรสวยไปหมดน่ารักไปหมดอยากได้ของเป็นของเราหมดนั้นเรียกเมตตาอัปปมัญญากิเลส So to expand or dwell on awareness and kindness, metta, for the things and the beauty of the world and all the wonderful manifestations. He says that's to dwell in things that are transient, that are impermanent. เป็นอะไรเป็นของเราหมดเนี่ยสงสารคนนั้นสงสารนี้สงสารไปหมดเลยเนี่ยเมตตาปัญญาโลกิยะ Apamanya, ปัญญาไปหาประมาณไม่ได้มาก yeah. So it's like there's no boundless kind of seeing of all the wonderful and beautiful things. He says that's the more boundless it is, the more that we will be bound. เราก็จะเรียนบวชมา1 ปีถึง 7 ปียังคิดว่าผู้หญิงเป็นเมียเราได้สงสารที่เป็นแม่ไม้ว่างมันไม่ไกลเราเป็นผัวเลยนั่นเมตตา He says for 7 years, I said Luang Por Jamnian used to dwell on all either the widowed young women in the village or the beautiful young women in the village for starting with for 7 years. That could be a nice wife for Jamnian. That's how I used to think. ตัวนั่งกรรมฐานในป่าช้าแต่จิตไปอยู่บ้านแล้วจิตหนีกรรมฐานอยู่บ้าน Even though I'm trying to do these kind of ascetic practices in like a charnel ground, a cremation ground, he said that my heart would go into the village. เห็นคนแก่มันว่าเมื่อวานแก่กว่านี้ทำเยอะเรายังรักอยู่ Even I see an old person, I think, well, they're not so old, they're older than this. มันถอยหลังได้เลยรถมันถอยหลังได้เลยกิเลสมันถอยหลังได้เลย So the kilesa can pull you back as well as go forward. ทีนี้ท่านดูอย่างนี้ตลอดเนี่ยกิเลสมันหายไปมันบางลงเพราะจิตฉลาดได้มากขึ้น So our wisdom, the more that we can sustain this, he says that the deeper our wisdom, our insight, and kind of we begin to remove the layers. นี่แทนภาพนั่งเห็นขึ้นแทนภาพนั่งนี่แทนภาพนั่งสมาธิถ้านั่งสมาธิเห็นอย่างนี้จิตจะใสไปจิตที่หลงมันจะลดไปเหมือนละของเสพติดจนเลิกได้ So this is a good image for sitting. This one here is holding up. ยืนเดิน And this is standing and walking. ยืนเดินเดียวก็เดินตรงทีนี้บางครั้งราคะเรามีมากต้องทำลายราคะด้วยอสุภกรรมฐาน Sometimes when we have a lot of lust, it says we have to combat our lust with something that's not so attractive. ถ้าคนชำนาญเอ็กซเรย์เสื้อผ้ามันจะเห็นอย่างนี้ So if we could have an X-ray vision to look through the clothing, he says this is what we would see. กิเลสเพิ่มกิเลสไม่ตาย He says this would increase our defilements, not they wouldn't die. ทีนี้ต้องเปลี่ยนอสุภกรรมฐานที่พระเจ้าสอนให้ภิกษุบวชใหม่ทำจนได้บรรลุอริยะมันต้องมีตัวกรรมฐานช่วยเราเห็นอีกทีหนึ่งคือให้เห็นอย่างนี้ So we need some help. So this would be this is the layer we would want to go to. เมื่อเดินจงกรมนั่งสมาธิเห็นอย่างนี้ลดราคะลงไป
So that's that. If we can develop this image and see this, he says that our lust will diminish. พระโสดาละราคะได้มากจนเหลือแต่สังโยชน์อยู่ในจิตไม่มากเดี๋ยวในสังโยชน์อนุสัยไม่มากหลงไม่ชั่วคราวแล้วหายไปหลงชั่วคราวก็หายไปไม่หลงตลอดพระโสดาดูอย่างนี้บ้างเดินจงกรมเห็นกระดูกล้วนๆบ้างเห็นอย่างนี้บ้างแล้วเห็นมีเนื้อหนังอย่างนี้บ้างเห็นอย่างนี้บ้างแล้วก็มาเห็นเนื้อหนังบ้างแต่ต้องเลยหนังเข้าไปต้องเลยหนังเข้าไปบางครั้งเห็นอย่างนี้ก็ยังดีมาก If we go beyond a bit deeper than the muscle layer, then เมื่ we อ see เราอยู่บ้างแต่บางแต่ถ้ามาถึงภาพนี้ลดลง so getting to the deeper layers of what the body is made of and how it appears. พอกลับมาอยู่ที่นี่จิตใสเหมือนพระอรหันต์ And if we get into the actual structure and just see the bones, then the heart is very clear and lucid. จิตที่วิญญาณที่อยู่ในจิตเราเดินจงกรมนั่งยืนตรงนี้ยืนเนี่ยมันไม่ลงไปในกิเลสมันญาณทั้งหมดทั้งจิตทั้งตาญาณข้างบนไปรวมลงที่กระดูกทั้งหมดหรือไปอยู่ในนี้ก็ถอยหลังแล้วมันไม่ไปหน้าแล้วเกียร์หลังถอยก่อนไม่มีหลังไม่มีหนังถอยก่อน So if this, we begin to see this, that we begin to back away from the body as something attractive. So the encouragement is to do this in all the postures, or sitting, walking, and standing, to develop those that he's been showing us. ต่อไปเราต้องยืน So now we're going to stand up. Stand up, please. ดูภาพนั้นยืนให้นึกถามภาพนี้ยืนนึกอย่างนี้ The three images as we're standing. เอาภาพออกดูในเราเลยไม่ดูในภาพแล้ว Take the images away and look at our actual body. ถ้าทั้งสองทิศกันเพื่อให้ตัวตรงเท้าไม่เอียงไปทางไหน Bring your feet close together. Have your heels touching. ทั้งสองทิศกันขั้นแรกสำรวมศีลก่อนระวังสำรวมศีลการสำรวมให้นิ่งเหมือนกับขยะหรือผลไม้ที่มันเพ่นพ่านหรือข้าวสารเพ่นพ่านแล้วมากวาดแล้วกอบไปวางได้ถ้าเพ่นพ่านทำไม่ได้การสำรวมเห็นร่างกายเหมือนเรียกว่าศีลจิตตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิรู้ความจริงเรียกว่าปัญญาอธิบายทั้งศีลสมาธิปัญญาเหมือนข้าวสารที่เพ่นพ่านเราจะกวาดเอามาเก็บไว้ต้องก็กวาดเข้ามาอยู่ในที่เดียวแล้วหยิบได้หมดก็เลยไว้ได้ถ้าทีละเม็ดมันช้าศีลจากศีล So with this standing posture, we are gaining three quality of the practice, which is sila, the compose of the mind and the body. When we're standing here, it's like our attention turning into just the body. We need to be careful so that we won't fall down. So he said that is like if we have rice and it's spread out everywhere, it's kind of hard to pick it all up. So first thing is we will wipe it all into the middle, and then we can scoop them out together. And the next one is concentration. The mind is focused, is within the body, which allows wisdom to arise. เรามาเห็นอยู่ทั่วตัวไม่ออกไปอื่นข้างนอกเรียกว่าสมาธิ Because our mind now is focusing just within the body. It doesn't wander outside to home or to other business. Then we are gaining the practice of concentration. รู้ความเคลื่อนไหวตลอดเรียกว่าสติ Then the mind are now aware of the movement of the body. Any slightest movement, swaying left to right, you'll notice. So that is the practice of mindfulness or sati. สตินี้จะเป็นเหตุให้เกิดปัญญารอบรู้ได้มาก And the mindfulness is the element that would allow the wisdom, insights to arise. ต่อไปเราบังคับให้ตัวยืนตรงไม่โอนเอ็นไปไหน
Now, try to see if you can control your body to stand very, very still. ลมพัดเบื้องบนไปข้างหน้าหนักปลายเท้า And you would notice that the body would not stand still. It would sway back and forth. And this is because the internal air element in the body, when the air and the top of our bodies move, will sway forward. ลมพัดลงเบื้องต่ำไปหนักส้นเท้าไปข้างหลัง When the air moves downward, then the body will sway backward. ลมพัดในลำไส้ส่วนกลางเอ็นไปข้างซ้ายข้างขวา When the air is moving within our intestines, our body will sway either to the left or to the right. เรายืนนิ่งไม่ได้เพราะลมพัดขึ้นพัดลงแล้วในลำไส้ด้วย3อย่างนี้ทำให้ร่างกายอยู่นิ่งไม่ได้ The reason we cannot stand still because the air elements in our bodies is always moving. เมื่อเรากลัวจะล้มลงระวังไม่ให้ล้มเรียกว่าสติมาสติ And when we noticing that, we need to pay more attention to keep the body standing upright, and in that we gain mindfulness. โดยยืนธรรมดาไม่เห็นว่าร่างกายจะล้มยืนนานๆหลายชั่วโมงก็ไม่เห็นแต่ยืนวิปัสสนาด้วยศีลสมาธิปัญญาเห็นว่าจะล้ม Normally we can stand hours and hours and not noticing that the body is not easily standing still, it could fall down easily. And now that we are practicing Vipassana in the standing, we noticing that the body is actually not as still as we thought. And this is because we have Sila, Samadhi, and Panya. เราไปนึกกระดูกตั้งแต่ข้อเท้าหลังเท้าข้อเท้าขึ้นมาข้างบนเหมือนในภาพ Now focusing on the bones starting from the foot bones and then going up from the ankle bone and just going higher and higher as you saw in the picture. When the air moves downward, then the body will sway backward. ลมพัดในลำไส้ส่วนกลางเอ็นไปข้างซ้ายข้างขวา When the air is moving within our intestines, our body will sway either to the left or to the right. เรายืนนิ่งไม่ได้เพราะลมพัดขึ้นพัดลงแล้วในลำไส้ด้วย3อย่างนี้ทำให้ร่างกายอยู่นิ่งไม่ได้ The reason we cannot stand still because the air elements in our bodies is always moving. เมื่อเรากลัวจะล้มลงระวังไม่ให้ล้มเรียกว่าสติมาสติ And when we noticing that, we need to pay more attention to keep the body standing upright, and in that we gain mindfulness. โดยยืนธรรมดาไม่เห็นว่าร่างกายจะล้มยืนนานๆหลายชั่วโมงก็ไม่เห็นแต่ยืนวิปัสสนาด้วยศีลสมาธิปัญญาเห็นว่าจะล้ม Normally we can stand hours and hours and not noticing that the body is not easily standing still, it could fall down easily. And now that we are practicing Vipassana in the standing, we noticing that the body is actually not as still as we thought. And this is because we have Sila, Samadhi, and Panya. เราไปนึกกระดูกตั้งแต่ข้อเท้าหลังเท้าข้อเท้าขึ้นมาข้างบนเหมือนในภาพ Now focusing on the bones starting from the foot bones and then going up from the ankle bone and just going higher and higher as you saw in the picture. เมื่อมาเดินจงกรมยกตีนไหนก่อนก็นึกกระดูกข้างนั้นยกขึ้นก่อนนึกกระดูกอย่านึกเนื้อหนัง When we go out for walking meditation, when we at each stride, noticing that not noticing the foot moving forward, but noticing that it's the bones that make the feet move forward. เมื่อข้างหนึ่งยกก็ตามดูกระดูกยกขึ้นแล้วก็เสือกไปแล้วก็ยันพื้นตามดูไปตลอด Whatever movement of our feet, noticing in the bone structure of the feet. So noticing the bones lifting, bone striding, the bone placing. ถ้าเดินไป